Nôl at Ryan Brobl. Brobl. Edrych am yr hediad gan Wilson. Wilson wedi mynd y tu hwnt i'r amddiffyn. Wilson! Da ni mond i chwarae munud a hanner. A mae Adam Wilson wedi rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen. Y bas yn hollti'r amddiffyn. A mi redodd o, wel, yn llechwraidd y tu ôl i'r llinell amddiffynol oedd yn sgwar. Mae'n disgyn i Ryan Brobl. At Leo Smith. Bale yn ôl yn ffodus at Brobl! Mi oedd hi ar y targed. Cyffyrddus i Caerdydd Absalom yn y gol. Magai yn edrych i newid cyfeiriad y chwarae at Danny Davies. Adam Wilson. O, mae wedi mynd heibio'n hawdd i Joel Edwards Wilson i gol o sydd wedi agor y sgorio yma. Ac wel, hanner cyfle yn y fan yna. Danny Davies oedd i fyny o'r cefn. Williams. Danny Davies wedi'r mynd ar rediad. Mae'n mynd i gyrraedd y Bale, cael ei groesiad i fewn at Ote. Ceisio i gosod i. Oh, chydig i'r dde, mi fyddai'n ddwy. Craven, lle cael ei groesiad i fewn at Lewis Rhys all o droi. Cyfle fan hyn i Elliot Evans i union i'r sgôr. Sgilia hyfryd yr hen ben. Y profiadol Elliot Evans. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae mae'n gyfartal. Seintiau Newydd 1. Myfyrwyr Met Caerdydd 1. Pasg. Bale i gyfeiriad Wilson. A mae Wilson di chyrraedd i eto. Wilson o arbediad o'r safon ucha. Gan Caerdydd Absalom. Ac yn debyg i'w gol, Adam Wilson yn dal amddiffyn y myfyrwyr yn sgwar. Bydd o'n siomedig na sgoriodd o'i ail yma na. Chydig dros 5 munud i fynd tan y regwyl. Ryan Brobl chwipio'r gecrydd i fewn. Oh, mi oedd Danny Davies mor agos ar y postyn gosa. Smith. Williams wedi gweld i gyfle ar y postyn gosa. Brobl gyrru am ymyl y cwrt Cosby. Ac yna'n canfod Wilson o gwaith da gan Ryan Brobl. A mae yna unwaith eto i gael y creisiad i fewn. Y peniad at Dan Williams o arbediad a Ote sydd yna! A mae hwnna yn cyfri! O arbediad yn y lle cyntaf gan Caerdydd Absalom. O mi oedd Medi Ote yn y fan ar lle i gasglu'r briwsion i roed y Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen. A mae gachu i fyny at Ote, ond chi bas hyfryd Smith, wan tam yna le'r ochr bella i Ryan Brobl. Mae Ote yn y canol, mae Wilson yn y hefyd y Bale yn sgwar at Leo Smith. Awgrym o ergyd Smith ar ergyd o arbediad! O, arbediad campus gan Caerdydd Absalom. Oedd hwnna yn mynd fel saeth i'r gornel bella. Marshall. Smith. Brobl edrych am Ote i gwneud i 2-1. O safle debyg iawn i le rwydodd o'r ail. Hanner ffordd union drwy'r ail hanner. Gig gornel yn cael ei chodi fewn gan Marshall. Redmond allan at Brobl nôl i mewn y dawi. Yn edrych am yr hogiau mawr yr ochr bella. Pasg yn un ohonyn nhw a Danny Davies! Dyna'r drydedd, dyna'r triphwynt ddyliwn ni. Mae'r myfyrwyr wedi amddiffyn yn lew. Yr Bale yn ôl gan Josh Pasg a Danny Davies yn gwbl sicr. Craven. Dwyn y Bale a mae'n tasgu allan at Smith. Brobl yn ei chodi hi at Sac Clark i fan yr cwrt. Clark ar ergyd! O'r arbediad yn un gwych unwaith eto gan Caerdydd Absalom, sy'n sicr wedi cadw'r sgôr i lawr yn fan hyn y pnawn yma. Dyma Clark, mae'n le fan hyn i Clark. Ben Clark, mae Zach Clark efo fo hefyd. All y Clarks gyfuno. Holden. Marshall i fewn i'r cwrt, edrych am Zach Clark. Rory Holden ddoth i fewn efo'r peniad.
Falle os oedd yn well i gadael hi Isaac Clark yn y myna.